Ma bi xêr. Ewro sima rê jû sanike qesey ken. Pasayê beno, ci ra di domon benê. Jû lak beno, jû çêneke bena. Çêna pasayî hîrê sew pêsoro hewnê vînena. Hewnê çêna pasayî de qilancike yena nîsena verê pencerî ra. Ci ra vana ke qederê to lûyê jû meyît der o. Gereke ti 40 roze lûyê meyît de rakuyê rawurzê. Eke nîya vana, çêna pasayî ters kuno zere. Dana xo ro vana no sene hewn o. Roza hîrêyine sona moa xo rê qesey kena. Vana dayê, hal mezal na wo. Moa xo kî vana cîgera mi hewn o, berze pê gos xo şêro. Hama çêneke rê beno merax, beno derd, vîra nêsono. Çêneke werden simtene ra kuna, kes awe nêsimena, bena zar, bena neçar. Pasa vano, na çêna mi çaya kota na hal? Son cinîya xo ra pers keno. Cinîya xo vana hal mezal nîya. Eke vana hal mezal nîya, pasa vano wurze ra, ma vano goço top keme şîme. Eke vano goço top keme şîme, wurzenê ra, çîyê xo danê arê. Sonê. Zaf sonê, senik zonê, Heq zoneno. Hot kowu sonê, hot kowu yenê cêr. Sonê ca qayt benê ke eke cao duz o, kulelik o, eke tey türlü türlü vilik estê, sosin estê. Ama uza de jû roşt esta. Roşt esta, nê roşt dima sonê qayt benê ke uza jû bone esto tey, her ca de, her pencere de roşt vejena. Sa benê, vanê ma êndî kume na bonu tey nîseme. Sonê nat qayt benê, dot qayt benê, çêver pa çin o, çêver nêvînenê. Pasa vano domonê sima ta vindere, ez ala hetê çep ser şêr pey ra qayt vîne to ha çêver xo uza pa esto çin. Pasa ke o het ser sono, çêna pasa yena, qayt bena uza çêvero girs esto, nîya tom dana. Çêver beno ra. Ay, çêneke sona zerre, çêver ser o dîno ca. Çêver ke ser o dîno ca, çêneke zirçena berbena, şîn şiwan kena, mo pîyê xo tevera şîn şiwan keno. Bese nêkenê çêneke vezê. Çêneke zerre de manena. Êndî çêneke vana ke xo rê sima şêrê, no qederê min o. Ez xo rê qederê xo oncen. Çêneke sona zerre ra fetelîna ke do çi bifetelîyo, zerreyê pirrê zerrşemun ê. A jû oda kena ra ke karîlîye uza ro, cil cor pêro xam xas ê, jû cenco ciwan ser o meredîyo ra, meyît o, merde wo. Vana demê qederê mi nîyo. Sona lewe de nîsena ro. Dorme kena pak, ci corê dey şuna, ci rê saniko qesey kena, ser o şuare vana, eke bî sondi kî, her dorme dey de çilû nana ro. Waxt yeno sono, xo rê xeylê azet xizmete ke kena, roze qayt bena verê çêver de vengê yeno. Vejîna pencerî ser ke cingîye vingîye vejîna. Qayt bena ke asiq ame. Asiq ame uza, goçê xo no ro. Lewe de jû çêneke esta, 10 serrî ya, domona wena. Asiqû ra veng dana vana sima na çêneke bide mi, ez ververê naye de vana zerrn dan sima. Asiq vanê hîya. A çêneke oncena cor pencer ra ana zerre, zerrn dana asiqû, asiq zerrnê xo cêno sono. Eke şî. Qaytê çênekêk bena, çênekêk tenê kena pîl. A roze vana ke ti lûyê na meyît de ronîse, ez vana son owe ken xo ro. Sona owe ken xo ro, kincunê xo vezena, uza nana ro. Sona zerre owe xo ro kero. A çêna asiqî kî meraq kena, yena î kincunê daye kena pay, vana ala vinde to a şikîne ra mi. A sona lûyê meyît de nîsena ro. Sona lûyê meyît de nîsena ro. Tenê ke mend meyît yekte wurzeno ra. Eke wuşt ra, vano ti kam a, çiva wa, ça wo, çik o? A vana ke îşte ez Amune ta vana mi azet xizmeta to kerda, mi vana cil corê to şito, mi dormê to de çiley nero. Eke nîya va, vano eke nîyo vano ez ve to ra zewejîme, ti helala mi ve. Helala mi ve. O sire de zerre ra vengê yeno. Vengê ke vejîya, vano wo senî veng o, çiva o? Çêna vana ke xizmekara min a. Xizmekara mi vana şî kot awe, kincunê xo wazena. A kincunê de, kincunê kano kena top bena dana de. A kena pay, yena ke bêro zerre, qayt bena ke meyît wuşto ra, cenc o, ciwan o. A kî lewe der a, dara vano ke îşte ma pîya zewejîme. Zewejîme. Xo rê vên nêkena. Derd kulînê xo kena zerre xo, ser çêver kilît kena. Ar kena, edev kena, nêvana mi xizmeta to kerda. Mormek roze vano ke ez vano son suke, cinîya xo ra vano ti çi wazena? Cinîya xo vana to ke şîya suke, mi rê vana niştane bîya, mi rê vana mirzore bîya, mi rê vana gosar bîya, mi rê vana kincunê xam xaso bijê bîya. Vano ya. Vano nê xanim, ala rê so a xizmetkara xo ra pers ke, a xizmetkara to ta wazena. Sona pers kena, xizmetkar ci ra vana ke mi rê vana ju veyvike, veyvika ke pê doman kay kenê. Ju kemera şer, ju kî vana ju kard bîyaro. Kard bîyaro, vano hê soz ci rê an, ez çem yar vano, ez kî nîyan vano, verê mi yar bo, pê mi Zulfiqar bo vano an. Sono, sono suke, sono cinîya xo rê her çî cêno, keno turkê xo, nano ro poşta xo. Kuno ra raye, xeylê raye ke yeno, yek de ver de vîyar vejîno. Eke vejîya, vano wey, vano mi soz da wî. Peyser cêreno ra sono, sono, çîyo ke xizmekare wasto çêna pasayî. Eynek cêno, yeno raye ra ke yeno xo bi xo. Ci rê beno qurde, vano hele hele, vano nika veyvike heya, veya pê oda xo de nana ro, pê çîyê kena. Nika kard vano, pê çîyê kena pak, kar kena, pîyazu kena pak, yek sar kena pak. Nika na kemere se kena? To aqilê mi ser nêşî, xo bi xo, xo bi xo, xo ra pers keno. Yeno çê, çîyê cinîya xo beno dano ci. A, çîyê çêna pasayî cinîya xo nêdano, eve xo beno dano ci. Beno dano ci, a, pê çêver de xo dano. Dano we, çêna pasayî veyvike bena, xo ver de nana ro, veyvike ra pers kena. Vana veyvik, ez ma û pîyê xo ra bîne, ez amune tam mi 40 roze, 40 sewe na meyît rê mi xizmete kerda, cil cor şito, mi pesewe ve dey, dormê dey de çiley ne ro, mi dey ser o şare vata, mi ci rê sanike qesey kerda. Ma nika no heqo ke mi xo ra arê xo ra, edebê xo ra veng nêkerd, na ame şîye emegê mi ser o nişte ro. Mi kî pêro kerd zerrê xo, ser o çêver kilît kerd. Ez ara edebê xo ra nêşkîn ke vajî, o emegê mi bî, mi emeg da to. Na gêmi kî kemere nana ro. A veyvike ra pers kena, vana veyvik to ke hurênda mi de bê, se kena? Ma veyvike vana se kî ez ke hurênda to de bê, ez nika rew ra merdî şî. Na gêmi kemere nana, verê xo de nana ro, vana kemer, ti ke hurênda mi de bîyêne, to honde derd emeg ci dêne, to honde ma û pîyê xo ra bibîyêne. To bîyamêne ta o wexto ke rawurzo to bişîyêne aw xo rê kerdêne, çêna asiqêk bîyamêne kincê to pay kerdêne. Vatêne ke mi no emeg do ci, mi azet xizmete kerda. To se kerdêne? Kemere vana to, ma ez werte de peqene. Eke vana peqene, kard cêna destê o kardî ra pers kena. Vana kardî, eke honde çi bîyamêne to sare, o kî bîyamêne to sare, honde derd emegê to ser o ke roniştêne, to se kerdêne? To se kerdêne? Kard vana ez ke hurênda to de bîyêne, mi nika rew ra xo kard kerdî, kard cêna ke ser zerrîya xo de kero. A mormek pey çêver ra vozono, nîseno dest ra. Kard dest ra cêno. Çêna asiq erzeno tever. Çêna pasay de 40 roze, 40 sew veyve xo keno, sono reseno murodê xo. Sanike şîye xo rê, ez kî mendo sima rê.